Kalaallit Nunaanni arnat ukiuni hunnorujuni kingullerni inuiaqatigiinni inissisimanerisa allanngoriartorneri sammissavagut. Kingumut qiviaraanni arnap ineriartorsimanera annertusimaqaaq. 1900 aallartinneranit ukiut qulikkaat marluk pingasut missaanni arnap pingaarnertut akisussaaffigisimavaa angerlarsimaffik. Illup iluani suliassaasinnaasut assersuutigalugit nerisassiorneq, eqqiaaneq, mersorneq, assassorneq, illullu iluani suliassat assigiinngitsut suliarisarsimallugit. 1930-kkut kingorna nunatsinni atuarnerup ilinniarnerullu tungaatigut periarfissanik nutaanik ammaassisoqarnerata kingorna atuarfeqarfimmi ilinniarfeqarfinnilu niviarsiaqqat arnallu appakaakkaluttuinnarsimallutillu takussaaleraluttuinnarsimapput. Tassanilu Aasianni nivissanut ilinniartoqarfik pilersinneqarsimavoq, niviarsiaqqanik periarfissanik nutaanik ammaassimalluni. 1930-kkut naaneranni 1940-kkullu aallartinneranni seminariami ilinniartut arnat aamma takussaaleraluttuinnarlutik. 1940-kkut naalermata nunatsinni arnat qinersisinnaalersimapput. Tassanilu aamma arnat toqqaannartumik politikkikkut sassarsinnaalerlutillu qinerneqarsinnaalersimapput. Piffissami tassani siullerpaamik landsrådini arnamik ilaasortaqalerpoq. Taamatullu arnaq inuiaqatigiit akornanni politikkikkut ilinniartitaanermilu ersarinneruleraluttuinnarsimalluni. 1950-ikkut kingorna nunatsinni nutarterinerujussuaq aallartisalerneqarnerata nalaani arnallu nunatsinni politikkikkut oqartussaaqataalernerat malitsigalugu arnat inuiaqatigiinnut ingerlatsinermi aaqqissuussinermullu tunngasunik oqallinnermut toqqaannarnerusumik peqataasalersimallutik. Tassani arnat peqatigiit kattuffia aqqutigalugu aaqqissuussinerit assigiinngitsut soorlu oqallinnikkut, oqariartuuteqartarnikkut, nunatta ineriartorneranut politikki ingerlanneqartoq pillugu inuiaqatigiillu ilutsinni nunatsinnilu pisunik peqataalluinnalersimallutik. Inuussutissarsiornerup silarsuani arnat amerligaluttuinnarnerisa kingunerivaa aamma meeraaqqerivinnik pilersitsineq. Taamaasillunilu meeqqat ajornannginnerusumik paaqqutarineqalernerat angerlarsimaffitsi qimallugu. Taamaalillunilu nammineq aningaasarsiorsinnaalersimaneq arnanut kiffaanngissusermik annertuumik tunisisuusimalluni. Sukumiisumik isigigaanni kinguaariit kingulliit pingasut sisamalluunniit ingerlaneranni nunatsinni arnap inuiaqatigiit akornanni inissisimasimanera allanngorsimaqaaq. Takuarput arnaq annertut angerlarsimaffiup iluani akisussaasuusimasoq. Kingornalu angerlarsimaffiup avataanut pisimalluni soorlu ilinniarnikkut, inuussutissarsiornikkut, politikkikkut ilaallu ilanngullugit. Taassumalu aamma ersersippaa arnat periarfissanik nutaanik ujartuisuusut anguniagaqartuullutillu. Arnap inooriaatsikkut allanngorsimanerata takutippaa aamma ilaqutariit aaqqissuussaanneranni akisussaaffiit nikeriarsimaneri. Ullutsinnilu isigissagaanni nunatsinni arnanut soorlu inooriaatsikkut, ilinniarnikkut, inuussutissarsiornikkullu periarfissanik sunniutilerujussuusimallutik. Arnap nikeriarsimanera kiffaanngissusermik tunisisimavoq. Ullumikkummi nunatsinni arnarpassuit sorpassuartigut namminersortunngornikuummata. Assersuutigalugu inuussutissarsiornikkut soorlu takornarialerinermi suliaqartut aamma takussaaneruleraluttuinnarsimapput. Ukiuni kingullerni hunnorujuni arnarpassuit allanngoriartorneranut peqataasimasut taakkuusimapput periarfissanik ammaassisorpassuusimasut.